Dduw arwyddion a rhyfeddodau, seren ac yngylion, nef yn cyffwrdd deiar a'r dwyfol mewn cnawd dynol. Bydd di yn heddwch rhyngom a'r gobaith o'n mewn, mwyn I ni fod yn bobl sanctaidd I ti, heddi a phob amser. Bore da iawn I chi gyd a chroeso cynnes I chi'r oedfa ar y 4 Sul yn hymor yr Adfent, y Sul cyn y Nadolig. Heddi, byddwn ni'n cynnau 4 canwyll ar dorch yr Adfent. Croeso cynnes I chi gyd. Mae'n dymor yr Adfent a'r nos yn ein tir, goleuwn y ganwyll sy'n twynnu mor glir. Mae'n ganwyll ein gobaith ac Iesu fab Duw, yn rhoi ni'r golau i'n harwain I fyw. Mae eto'n Adfent ar ganwyll o hyd, goleuo mae hon yn hywyllwch y byd. Mae'n ganwyll ein heddwch ac Iesu fab Duw, yn dywysog tangnefedd i'n dysgu I fyw. Mae gen i'r Iesu fel twf brigyn ir, neu hael cynta'r gwanwyn rôl gaeaf mor hir. A'r ganwyll sy'n olau, mae honno o hyd, yn ganwyll sy'n rhannu llawenydd i'r byd. Mae'r ganwyll sy'n olau yn dweud ag un llais, nad ymladd y gelyn yw'r ateb I drais. Mae'n ganwyll trigaredd sy'n datgan o hyd, mae cymod a chariad sy'n achub y byd.
Yn y dyddiau hynny, aeth gorchymyn allan o ddiodd Cesar Augustus i gofrestru'r holl ymerodraeth. Digwyddodd y cofrestru cynta hwn pan oedd Cyrenius yn llywodraethu ar Syria. Aeth pawb felly i'w gofrestru, pob un i'w dref ei hun. Oherwydd ei fod yn perthyn i dŷ a theulu Dafydd, aeth Joseph i fyny o Nazareth yng Galilea i Jwdea, i dref Dafydd a elwi'r Bethlehem, i ymgofrestru ynghyd â Mair ei ddiweddu, ac roedd hi'n feichiog. Pan oeddent yno, cyflawnwyd yr amser iddi esgor, ac esgorodd ar ei mab cyntaf anedig, a rhwymodd ef mewn dillad baban, a'i osod mewn preseb, am nad oedd lle iddynt yn y gwesty. A byddwch chi'n teithio ymhell i ddathlu'r Nadolig eleni Tybed. Gwyl y teulu ydy'r Nadolig yn ôl traddodiad. Gwyl pan fydd y teulu'n dod at ei gilydd i ddathlu. A gan fod llawer iawn y deuluoedd ar wasgar heddi, i ni'n clywed yn aml am bobl yn teithio pellter i fod gyda'i teuluoedd adeg y Nadolig, ac yn teithio mwyn gwrdd gartref dros yr wyl. Serch hynny, mae rhaid cofio'r adeg hon o'r flwyddyn am unigolion sydd yn dathlu'r Nadolig ar eu pen eu hunain, ymhell o'i cartre, ynghyd â'r miloedd sydd yn ddigartref hefyd. Wel, fe fuodd na deithio adeg y Nadolig cynta hefyd, cofiwch. Fe deithiodd Mair a Joseph, fe deithiodd y doethion, ac fe deithiodd y bugeiliad. Ond gadewch chi sylwi nad teithio adre a wnaeth y sawl oedd ar daith adeg y Nadolig cynta, ond teithio oedd i cartre, gan adael i teuluoedd, gan adael i cartrefi, a chan adael i hardaloedd. Cyn Iesu gael ei eni, bu Mair a Joseph yn teithio, ond bu na deithio wedi Iesu gael ei eni hefyd. Teithiodd y bugeiliad, y bobl gyffredin hyn, a'r cyntaf i glywed y gyhoeddiad bod y Meseia wedi eni. Teithio ar unwaith, heb etryso dim, i weld y peth yr hysbysodd yr arglwydd nhw amdano. Bu ei return journey o gryd a baban Iesu ychydig yn wahanol. Daethon nhw adre yn gryfach i ffydd,
gyda sioncter yn ei cerddediad a llawenydd yn ei calonnau, gan ogoneddu a moli Duw. Bu ei taith oedd ei cartre ar Nadolig cyntaf yn fodd i ddwy'n llawenydd newydd i'w bywydau ac ystyr newydd i'w gwaith. Fe deithiodd y doethion oedd ei cartre hefyd wedi Iesu gael ei eni. Y hwythred i gadael i'r rhan hwy o'r wlad a gadael i llyfrau a'i gwaith mwyn mynd i chwilio am ddoethineb mwy. Ac yr holl wybodaeth oedd yn ei meddiant nhw, ond nhw dyheu am ddoethineb. Ac wedi bod wrth draed Iesu, aeth y 3 ohonyn nhw adre ar hyd ffordd arall, dito, ffordd neu hewl arall siŵr o fod mwyn osgoi'r brenin Herod. Ond yn sicr, wnaethon nhw ddychwelyd adre ar hyd ffordd arall o feddwl hefyd. Ffordd newydd. Pobl newydd ydy'r bobl sydd yn ymddiried yn niw, ac yn derbyn oddi wrth yr choddwr mawr ei hun. Ni bu taith hwythau oedd ei cartref yn Nadolig cyntaf yn ofer chwaith, gan iddyn nhw ddod o hyd i ystyr newydd i'w bywydau. Cymeriad arall y fi'n teithio oedd ei cartref yn Nadolig cyntaf hwnnw oedd Herod. Ac mae enw fe'n unig yn gyrru rhyw ias lawr ein hysgwr yn cefen yn diwe. Ond nid teithio ar droed, nac mewn cerbyd, nac ar ben camel, na cheffil, nac asi na wnaeth Herod. Ond teithio ar hyd gwlad yn ei ddylanwad mileinig. Cynrychiorir hyn oedd am ddinistrio a wnaeth Herod yn dyfe. Ac mae'n elfen mewn bywyd sydd am ddinistrio'r da o hyd heddi gwyth ar modd. Ond fedrwn ni ddim a dinistrio'r gwir. Ac holl ymdrechion Herod i orchfygu'r Meseia, lwyddodd ddim i gael y gorau ar fab Duw. Mae'r gwirionedd yn aros. Canis bachgen aned i ni, mab a roed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd ef. A fyddwch chi'n teithio tybed yn Nadolig hwn? P'ne byddech chi'n teithio pellter neu'n dymuno aros gartre? Cofiwch fod na alw arno ni oll i deithio oddi cartre dros yr wyl, teithio mewn meddwl a theithio mewn ysbryd, wedi ni fagu sioncter yn ein cerddediad ac ystyr newydd i'n bywydau. Tua Bethlehem dref, awn yn fyntau gref ac addolw nef. Daith.
Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd. Dyw a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist, Dyw'r Immanuel, Dyw gyda ni, wrth i ni gwrdd a'n gilydd i deddoli di, ac wrth i baratoi ddathlu gen i'r gwaredwr, ac unwaith eto teithio'n ysbrydol i'r stafal, gyda'n hoffrwm diolchgar o fawl. Arglwydd, diolch dy fod ti'n dduw sydd gyda ni, bob ran a phob cam o'r daith. Ein gweddi ni hefi arglwydd yw ar i ti'n hadnewyddu ni. Dirian ni nôl i'r man hwnnw, lle y bu ni gyfarfod yn gynta, fel bugeiliad i'r stabal, yn clywed yngylion yn canu neu ddoethion yn chwilio am arwyddion o'r brenin sy'n dod. Dirian ni nôl i'r man hwnnw, lle roedd ein cariad ni'n newydd, yn barod iawn i fynegu hun mewn mawl i'r un sydd yn rhyddhau. Dirian ni nôl i'r man hwnnw ac adnewydda ni arglwydd, dyna'n gweddi. Yn hymor yr Adfent, cofiwn Mair a Joseph, gan ddiolch am ei ffyddlondeb, i dewrder a'i hufuddod, yn camu'r tywyllwch, yn nerth dysbryd di, yn cymryd i'r rhan yng nghyflawni dy gynllun i ddwy'n pobl a fradlon nôl adre. Gweddiwn arglwydd y bydd yw hesiampl nhw fod yn batrwm i'n bywydau ninne, a phan glywn dy sibrwr tyner, rhwy'n i ddewrder, i gamu mlaen ar ein taith gyda thi. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneled dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dar o'i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y maddeuwn yna i un dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Ymunwch yn ei to bore fori a bore dy Mawrth ar gyfer ein calendr Adfent digidol, ac yna fe fydd na oedfa fer gyda ni bore dydd Nadolig, mwyn i ni gael cychwyn y diwrnod gyda'n gilydd yn y modd cywir. Tan hynny, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.